day 2 working on Tati's portrait over here, and I have her painted black outline down. And so I'm just gonna get to work and keep filming as I go and kind of show the process of a portrait being created from start to finish. So hope you enjoy it. Contre moi, oui, viens avec moi. Et ne me quitte pas. Je t'entends depuis tant d'années, mon amour. Tant d'années à plus elle. Viens avec moi et prends-toi à mon bras. Je me sens si seule sans ta voix, sans ton corps. Quand tu n'es pas là, oh oui, viens près de moi. Je ne connais rien de toi, ni ton nom, ni l'âge que tu as pourtant. Tout regret tes repas cachés dans tout pour ma chérie, ma chérie. Tout pour ma chérie, ma chérie. Ma chérie, ma chérie, tout pour ma chérie. Je suis sur le piédestal de cristal et j'espère un jour te tomber. Well, it is, let's see, 9:15 a.m. the day of my deadline. And I just finished Tati the pug's portrait, so I will show you. That is her final portrait. The last thing I did before I called it finished was she has all these great whisker details on her chin and on her muzzle and even a little bit on her eyebrows. And so those went in, and for some reason those little tiny wispy hairs really make the portrait kind of pop at the end and really make it look complete. So that is Tati's portrait from start to finish. Toi, viens avec moi. J'ai trop besoin de toi. J'ai tant d'amour à te donner, laisse-moi te serrer contre moi.